Nini mung khe? Suchi Mohan. Tripura hindi. Ano khe tao somosya le kma kma ro parani tma tma wng tong bises kore. Parani somosya la tasta sasti. Sera khondai bwsai beta mano khai tha. School sude bondo. Tarpore twi ni bebostha. Watwi phele twi manung ya. Current kwrwi watwi phelai. Tama coffee sani, ang khe soitto no sanai. Boko age Modi samo. Gore gore chakri dai, chakri bo buktwi. Bo lockdown de chakri. Sai sakhe. Ake chwng pora sona le kwrwi chwng chakri le odhikar wngmaya. Miss call lo chakri rinai himo le. Ei abo pho le. Mobile rinai himo pho ko. Tangya mani chari nai himo ko. Sob jaga office le akoi. Soito le kwrwi kwrang pho se. Ano khe tok bo 4-5 mas to kaha ne. 4-5 mas le tas tas 3.5 bosor kali. Bo. Oh, motharok de. To dol ta phainai rok borok to. Abo pho waru chopai kempai hap rok ni pho. Kwrwi kha.